Tervitus, olen Rait Puust ja selles videos ma jätkan silla viadukti modelleerimist või täpsemalt öeldes siis informatsiooni ülekandmise näitega. Ja kui ma siis peaksin soovima eksportida näiteks neid toendeid teise IRC klassi tunnusena, siis ma saan seda teha jällegi läbi BIM Interoperability Tools, sest antud juhul see üldine export ja options ning IRC options võimaldaks mul muuta terve selle generic klassi IRC tunnust. Aga mina hetkel soovin muuta ainult nende üksikute komponentide oma. Selleks ma pean läbima nüüd mõned olulised vaheetapid, sest vaikimisi see BIM Interoperability Tools seob ära mul selle IFC tunnuse klassi järgi. Mida mina soovin hetkel aga teha, on anda üksiku komponendi järgi. Ma võiksin redigeerida seda malli, mis võimaldab mul seda pluginat seejärel ka lihtsamini ja sihipärasemalt kasutada. Kuid hetkel ma teen seda käsitsi. Lähen Manage peale, seejärel on siin Shared Parameters. Ma näen, et InfraWorksist ületoodud mudelil on kõik parameetrid nii-öelda jagatud parameetritena. Jagatud parameetrite mõiste on oluline just siis, kui me seda informatsiooni hakkame erinevate osapoolte vahel vahetama, et kõikidel oleksid sama tunnusega parameetrid. Ma loon ühe uue gruppi, New Groups, kuhu alla ma loon siis ühe IFC parameetri. Panengi lihtsalt nimetuse IFC, seejärel New Parameter ja panen nimetuseks IFC Export As. Siin ei tohi siis nüüd nimetuse juures viga teha, sest ainult siis IFC eksportimise käigus suudetakse see klass üle kirjutada. Valin Discipline, Common ja Type of Parameters, panen hetkel teksti alla. Seejärel OK ja ka siin OK. Nüüd ma tahan selle jagatud parameetri tuua enda projekti, sest praegusel hetkel istub ta lihtsalt ühes välises failis, mida saaks kasutada ka teine kasutaja, kui seda faili jagada. Mina klikin nüüd Project Parameters peal, klikin Add, valin Shared Parameter, ütlen Select, valin vastavast kategooriast IFC, IFC Export As, OK ja ütlen, et ta oleks instance tüüpi, mitte type, aga instance. Ja seejärel ütlen, et selle parameetri lisan ma kõikidele Generic Models komponentidele. Lisaks pean tagama, et väärtus saan muuta gruppi üksikute elementide juures. Nii et valin values can vary by group instance. Ning seejärel OK. Ka siin dialoogis OK. Kui ma nüüd klikin ühel nendest komponentidest, näiteks ühel toendist, siis ma näen, et lisatud on parameeter nimetusega IFC export as. Ja oletame, et nendele toenditele ma annan nüüd hoopis teise klassi IFC footing ja enter. Klikin ka apply. Ja ka teisele teen seda sama. IFC footing, apply ja kontrollin, et tõesti see väärtus on siin igal pool olemas. Kui ma nüüd teostan ekspordi, file, export ja jällegi IFC, klikin browse, jään seekord IFC 2.3 juurde, generic components ja panen siia IFC export as, et neid eristada, klikin save, modify setup IFC 2.3-le, property sets, lülitan mõlemad sisse, seejärel OK ja export ja võtan taas näitena lahti Trimble Connect, lähen sammu tagasi ja eemaldan eelmise versiooni, remove file ja lisan uue, nüüd siis juba lõpuga IFC export as, open ning vaatan seda view, siis kui ma klikin toendi komponendil, teen parema klõpsu ja valin selle esimese rea, et näha selle parameetreid, siis ühe lisaparameetrina ma näen, et tegemist on IFC footing alam klassiga, vastupidiselt teistele komponentidele, mis on kõik üldised IFC building element proxy. Selliselt on võimalik tagada IFC tähenduses nõuded, et mingid komponendid kindlasti kuuluksid mingi kindla IFC klassi alla. Isegi siis, kui nad algses, antud juhul Revit tarkvaras, kuuluvad kõik ühe ja sama komponentide gruppi alla. Lähen tagasi Revitisse. Ja sellega me oleme põgusalt vaadanud, kuidas on võimalik InfraWorks tarkvarast seal tehtud viadukti silda või ka tunnelit üle kanda Autodesk Revit tarkvarasse, mida peab selleks jälgima ja mismoodi on võimalik siit seda infot omakorda eksportida IFC formaati, mis on avatud formaat disaini jagamiseks erinevate
tarkvarade, platvormide ja osapoolte vahel selleks, et seda infot oleks võimalik hiljem koordineerida. Edasistes videotes me vaatame, kuidas on võimalik siis seda infot koordineerida, sealhulgas ka sõidutee koridor mudeleid ja IFC faile omavahel kombineerides.